أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala di majlis ini, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kesehatan, keafiatan, mudah-mudahan pula kita beratan dipanjangkannya umur, dan mudah-mudahan kita beratan senantiasa mendapat curahan rahmatnya Allah, taufik, hidayah, inayah, pertolongannya Allah, dan mudah-mudahan hidup kita berberkah, waktu kita berberkah, mudah-mudahan kita senantiasa Allah Ta'ala kumpulkan di dalam kebaikan. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sumaqal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain. Amin. Masih tentang rukun yang kedua, takbiratul ihram, yang mana semalam ada beberapa di antara syarat-syarat takbiratul ihram. Nah, di sini ada 16 lagi akan datang. Semalam sudah beberapa macam di antara syarat-syarat takbiratul ihram yang sudah kita baca dan kita pelajari. Di antaranya apa semalam sudah, yang pertama mendengari sekalian hurufnya dengan dirinya sendiri selama kadada'u uzur. Nah, ini karena tiap-tiap rukun qauli, tiap-tiap yang wajib dibaca secara umum, apa aja yang wajib dibaca dalam sembahyang, kenapa? Pertama takbiratul ihram. Yang kedua baca surah Al-Fatihah. Yang ketiga tahiyat akhir sampai salawat. Yang keempat adalah salam yang pertama. Nah, 4 macam atau 5 macam tersebutlah yang wajib kita baca. Nah, lalu katakannya tiap-tiap yang wajib kita baca, maka telinga kita wajib mendengar. Ya, jadi guru padlan semalam jangan kuringip-kuringip. Engge ala muntong nih, cuma kalau ada suaranya engge, jangan disidin, artinya mendengar lah. Nah, mendengar telinga seorang nang normal nih, mendengar situasinya normal, kalau ada suara gaduh dan sebagainya telinga normal, basuara kawah aja lah, engge aja mendengar. Nah, macam itahlah, jangan sampai kadang-kadangaran, bahkan jangan sampai sabuting huruf pun misalnya kadang-kadangaran. Selagi akan datang kayaknya banyak pian lah nang misalnya nang kayak di salam tah. Nah, di salam kita bahas contohnya aja. Salam kan salam yang pertama nang assalamualaikum itu wajib tak? Warahmatullahnya itu sunat. Bepalingnya ke kanan ke kiri sunat. Nah, jadi nang kita syahid, nang kita garis bawahi salam nang pamulaan sampai mana assalamualaikum. Nah, inggih nang maksud tadi nang jangan tak tinggal tadi nang kebiasaannya, mungkin kebiasaan jarang juga pang, cuma bisa ada napa hamzahnya tah. Kadang-kadang misalnya hamidum majid assalamualaikum. Assalamualaikum itu kalau ada a-nya yang assalamualaikum. Kan kayak santai aja oleh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Yang assalamualaikum hanya nyaman banget, bagus lah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inggih. Amunnya di WA kada Bapak jadi SSS ya assalamualaikum itu artinya kada itu kada jadi masalah itu. SSWRWB jahan nyaman aja itu artinya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik itu kita tinggal hurufnya ditulisan kada apa juga. Itu kada maksudnya nang sembahyang teh. Nah jangan tertinggal A-nya mungkin lah bisa amun kita kada tahatiakan. Lah inggih kan nyaman aja assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hanya mana juga lah A-nya. Nah, itu contoh. Jadi kena barataan. Jadi yang pertama di antara rukun yang wajib dibaca takbiratul ihram. Jangan sampai kada mendengar sabuting huruf pun jangan kada mendengar. Amun kada kadengaran sabuting huruf kada sah kana takbiratul ihramnya. Karena rukun qauli wajib dibaca, wajib mendengar sekalian hurufnya. Nah, itulah. Nah, sudah sembarang bahas. Kemudian mendatangkan waktu berdiri pada salat fardu bagi yang mampu berdiri. Nah, inggih. Jadi mun kau berdiri itu pas berdiri maka takbirnya tuh nah bujur inggih. Kemudian yang ketiga dengan bahasa Arab tiada boleh terjemahnya. Nah, kada boleh. Inggih misalnya terjemahnya nah pagarang Allahu Akbar tuh Allah Maha Besar terjemahnya. Lalu kita ganti misalnya bolehlah kada boleh. Lah jadi kena harus sesuai dengan yang disyariatkan Allah, harus sesuai yang dilajari oleh Rasulullah maliwat guru-guru kita, maliwat kitab-kitab fikih kita. Nah kada boleh kada sesuai. Kalau pamang arang-arang mah ada kita nih jar orang mana dahulu nah. Inggih orang Binuang. Inggih, amun Nabi itu orang mana? Ya, orang Arab, nyata banda kada mungkin orang Binuang. Nah, orang Arab juga Nabi kita Muhammad ta. Nah, jadi misalnya diulah-ulah lawan pikiran lawan akal nih. Wajar aja Nabi itu bahasa Arab orang Arab, Bang. Kita orang Binuang ini bahasa Binuang juga aja. Misalnya itu maulah ulah ngarannya Nabi kada melajari macam itu. Nah, kalau aina ada memang ada sembahyang orang bahasa ini aja, bahasa Indonesia ada. Alah dahulu tuh ada mungkin wah ini ada cuma dua nih sampai lagi nerenya ada bahare inggih jadinya mulai takbir bahasa Indonesia sampai Fatihah bahasa Indonesia sahlah kada sah nyata sudah karena penjadi kada sah karena kada memakai syariat Allah kada memakai yang dilajari oleh Rasulullah. Maka kita rancak memadahkan sudah di antara syaratnya ibadah kita itu satu adalah ikhlas hati kita. Dua harus sesuai lawan gawian Rasulullah. Nah, jadi amunnya kada sesuai lawan gawian Rasulullah sudah kada sah. Nah, Rasulullah macam apa sembahyang bahasa Arab kah bahasa Indonesia kah bahasa Binuang kah bahasa Arab berarti kita bahasa Arab juga. Alah. Ingin Rasulullah menghadap ke mana sembahyang menghadap kiblat kita pang berarti kiblat juga kada boleh kada menghadap kiblat. Kalau bang kaman haji sembahyang itu boleh aja jar. Nah ada haji arahnya sudah. Lain hidup di hitanan nang kada ada arah kiblat kamana mencari kiblat temja hapi kada besango kompas kada ada matahari bina kadap juga kada ada nang kan lagi bahari kan orang di mana tinggal matahari apakah situ aja kiblatnya jangan karena ada juga nang arah ini kada ada bapak nggak ya pak ada sembayangan itu wajar aja kamana aja boleh ada ini ada aja di HP ada ingin di pasar tuh badaya orang berjual arah kiblat dari negara tuh banyak ha ini murah pada sandal bian tuh sandal piantuan inggi satu mata aja hancur ya Allah inggi itu satahan satu saumuran tahan ya Allah inggi sajan hilang aja nah ya Allah inggi jangan bahasa kita jadi harus sesuai amun kada sesuai kada sah nah macam itulah jadi jangan diulahi jangan inggi jangan diulahi kalau pangkaina piran inggi zaman wah ini pulang ada naik hajinya di anu aja jadi Banu aja naik hajinya kada ada naik haji itu ke Makkah. Kalau kena aja lawan aku jar 10 juta aja naik haji sudah aja badital haji sudahan kadang alih nang 2-30 juta kadang alih nang sebulan 2 bulan tolak baik kalahan aja ada pelajarannya kayaknya mungkin memang ada udah. Nah jadi apa kayak apa kita anggapan kita sesuai kah lawan Nabi kada kah kada sah berarti hanya mannya ada kita ini umpatan nangaran kita ini aman kadang jahil banyak umpatan banyak nang itu udah mati bujur sudah tahu tulah menyebalain pada Nabi kita gawian balain yang pada guru-guru kita bahari gawian apanya aja ibadah membalain hati-hati nyaman ringkasnya kita akhir zaman kalau sudah akhir zaman ini banyak timbulan nang 73 nang 72 nang sasa tuh timbulan sudah bahkan nang 72 tuh mengaku bujur juga jika mengaku salah kami ini salah nah misalnya
nyaman aja kita maminan duit inya mah aku bujur jua jadi nangalih ta. Nah ya le jadi kita ya lagi berhati-hati mengaji lah. Nah inggih makanya tadi mengaji baguru le gurunya nang bujur pulang kitabnya nang bujur pulang baguru le inggih jangan umpatan jangan. Nah ya le inggih apalagi nang kada basembahyangan makinnya le inggih apalagi nang kada basembahyangan makinnya inggih usah tinggi apapun kisah amal ma'rifatnya pengenalannya kepada Allah pasti kada meninggal sembahyang. Makanya nang kita baca nang karangan Said Usman Batawi nang kita baca isok Sabtu siang ta sifat 20 ana inggih bukti orang-orang nang kenal kepada Allah tu napa buktinya nang 20 sifat tu beamalan ada kan amalannya yalah inggih misalnya sifat kudrat sabar amalannya yalah inggih sifat wujud napa zikir banyaki amalannya han macam itu berarti orang nang kenal lawan Allah tu banyak beamalan. Banyak orang mengaku kenal lawan Allah, ma'rifat kepada Allah, kada ba'amalan lagi, kada sembahyang lagi, berarti ma'rifatnya salah berarti, macam itu. Inggih leh, inggih jadi kita kalau pangkainya inggih, nah hendak sesuai lawan nafsu kan nyaman nafsu yang kada bersembahyangan lagi itu rasok aja berarti. Nah kada nang kada rasok, memang masalah kada sembahyang tuh jakanya tah, cuma kita kada wani kenapa garang karena tahu wajib pang. Nah kayaknya ada nang orang nang melajari nang kisah meringankan sembahyang pas benar menjar, pas benar. Ya inggih sembahyangnya diringankan pas benar nih lawan nafsu jangan umpatan dah. Inggih jakanya tah inggih bujur amunnya ma'rifat kepada Allah pengenalannya kepada Allah setinggi-tingginya karena sampai karena nang bujur inggih lalu misalnya para sembahyang kira-kira guru-guru kita terdahulu para sembahyang sudah ya inggih kira-kira Rasulullah sudah terdahulu para sembahyang kenapa Rasulullah itu yang paling ma'rifat kepada Allah bahkan ma'rifatnya langsung berdapat melawan Allah. Ada kita nih keyakinan di hati aja keyakinan di hati ya kita ini ngerti keyakinan di hati Allah tuh ada Allah tuh kuasa menurut Rasulnya bang Rasulullah tuh langsung berdapatnya berarti ma'rifat benar lagi parailah sembahyang bah ada parai kada dapat nang sampai nang Rasulullah dipapah oleh dua sahabat ya inggih asal tulak sembahyang asal tulak berjamaah dipapah karena kada kawa lagi berjalan kan dua batis nang sampai riwayatnya tuh bagaris pasir bakas Rasulullah berjalan artinya apa bapair kan masih aja sembahyang ada ini ya inggih kisah karena lawan Tuhan inggih kisah marifat lawan Allah para sembahyang harap pada Rasulullah nan kaita jadi kita kawa apa bahasa kitanya tuh memelihara kita keluarga kita jangan tak umpat lah jangan tak umpat macam itu lah nah inggih hati-hati ini kan bulan Mi'raj nih bulan Rajab nih bulan Mi'raj bulan Rajab nih bahasa kitanya bulannya sembahyang karena di antara hikmah besarnya peristiwa Isra Mi'raj napa diperintahkan Allah Nabi kita beserta umatnya sembahyang berarti sembahyang ini paling hebat tadi inggih nang jerapa guru dan semalam lah awal yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Nah nang nyata kenapa paling hebat sembahyang tadi karena sembahyang itulah nang awal kaina dikoreksi oleh Allah sembahyanglah menjadi patokan amal ibadah yang lain. Nah ya nah jadi sembahyang kita jaga anak bini kita jaga keluarga kita sampai sudah 7 tahunan disuruh sembahyang sudah hingga sampai 9 tahun disuruh dikarasi sudah inggih dikarasi sudah boleh tah sampai balik kena nah disuruh makin nyaengnya kada apa-apa pian inggih anak tuh memang kada wajib pangnya sembahyang karena belum balik cuma bagi kita kuitannya bagi kita nang tuhanya wajib menyuruh macam itu amun kada menyuruh pang ya Pak badosa karena wajib macam itu lah nah inggihnya kada balik juga lagi dia kada sembahyang kada apa-apa kada boleh kita kada menyuruh nah aja suruh 7 tahun aja sembahyang ya kada sembahyang nyata sembahyang inya inggih ibahana sembahyang disuruh bahanu kada umur 7 tahun kada apa-apa inggih kita wajib menyuruh aja sudah 9 tahun ke atas boleh dikarasi ikam mun kada sembahyang dapat pupukol pacangan misalnya kan boleh jadi pukul dibatis di tempat nang kada di tempat nang kada malukai ini dibatis di tangan kan boleh aja tak nah inggih dan pukulannya nang jangan sampai menciderai
patah tangannya tahu aja. Udah boleh pulang. Nah ya inggih di tempat nang boleh pulang di tangan, dibatis kan macam itu, diburit boleh aja tak. Nah inggih. Nah jadi kembalilah. Nah jadi dengan bahasa Arab tadi kada boleh dipindah lawan bahasa lain. Kenapa garang? Karena kaitu pengelajarannya Rasulullah melajari macam itu, guru kita melajari macam itu. Nang sallu ya Nabi kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang ya Nabi. Jadi macam apa aku sembahyang kaitu pangikam ya Nabi. Nang kada boleh diugah itu. Alah kalau diugah-ugah nang ngaran misalnya zuhur ya ingin kita mukim di kampung ni 4 rakaat kada boleh 2 rakaat. Nah kayak itu mukim nih. Nah ini perjalanan lain pulang. Nah macam itu. Cuma kita kada melihat pang lawan Nabi. Jar Nabi sembahyanglah kamu sebagaimana engkau melihat aku sembahyang. Melihatlah kita lawan Nabi sembahyang. Kada melihat lawan siapa kita melihatnya? Lawan guru-guru kita. Nah itu bang gurunya baguru. Lainnya guru kita ni belajar lawan guru sidin ni belajar lawan gurunya, pulang gurunya belajar sampai ke Rasulullah. Nah macam itu bang lah. Nah ini disuruh macam itu. Jangan kita ni turutan, jangan disuruh belajar. Nah lah ini disuruh belajar. Ini karena orang nang turutan itu adalah ibadahnya ditolak. Lah ini man shalla jahilan bikayfiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu. Barang siapa sembahyang walhal keadaannya jahil maka ditolaklah sembahyangnya. Ingi wa in sadafa sihha, sekalipun mirip lawan nang bujur. Lai Pak kaya nang belajar kaya nang inggih tuhuk belajar juga kaya diurang juga padahal kada belajar tuturutan wara. Nah itu kada ditolak ibadahnya, ditolak sembahyangnya. Jadi penting belajar. Bari seakan-akan syarat sah ibadah itu apa? Beilmu. Karena apa? Imamul amal al ilmu. Nah imamnya amal itu nang pandahuluannya kita ini hendak beramal napa? Beilmu. Nah, kenapa? Karena syarat sah ibadah diantaranya supaya diterima apa? Ilmu. Nah, jadi ilmu kita kaji tadilah bagaimana inggi hal bagaimana inggi kada kawa tadi lah rancak inggi jarang-jarang cuma ada juga tah lah inggi kada kawa lawas satu mat kita ya inggi. Jadi jangan sampai kita beribadah kada berilmu, khususnya sembahyang jangan kada belajar, jangan inggi. Nah sudah. Dengan bahasa Arab tiada boleh terjemahnya. Kemudian yang keempat tartib, yakni mendahulukan lafaz Allah baru lafaz akbar, bujur jangan dipaling-paling. Akbar Allah kada mau, kada langkar, kada bagus dan kada sah. Nah, jadi Allahu Akbar. Yang kelima tiada boleh mengganti lafaz Allah dan akbar sekalipun hampir maknanya bahasa Arab juga. Cuma digantinya kan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Maha Besar itu ada selain Akbar napa Azim. Itu besar juga ngarannya. Bahasa Arabnya lalu kita ganti sama orang lebih aja Allahu Azim. Biar misalnya lucu juga bang. Ini menggunakan akal bang. Inginya banyak agama ini jangan menggunakan akal. Umpatan aja kita sami'na wa ata'na aja menurut aja sudah kalau sudah tapi dipikirkan. Kanapalah, ini kanapalah, ya misalkan dosa kanapalah, pokoknya gawiannya kait dengan syariatnya, imma dasar ada hikmahnya, wa imma seorang kada sampai memikirkannya aja sami'na wa ta'na aja kita aja umpatan haji kita. Nah ya kanapalah Tuhan tuh ya, ini sembahyang subuh tuh 2 rakaat, misalnya kada usah mau memikirkan macam itu, ya ini harus dipikirkan ya lah, ini jakanya pangnya sarakat aja makinnya salah. Lah inggi. Nah inggi jadi sudah ya lah inggi sudah tuh 4 aturannya Allah aja sudah. Nah inggi aturannya Rasulullah aja sudah. Nah inggi. Kemudian yang keenam jangan memanjangkan hamzah pada lafaz Allah dan ba pada lafaz akbar. Misalnya apa? Allahnya dipanjangkannya hamzahnya Allahu Akbar, salah udah kada sah. Inggih ada sah tuh inggih. Memang ada bang pin aku jer ada baca di Al-Qur'an tuh nang ayat panjang inggih nang Allah ada
Di Quran memang ada. Ya lah engge ngarannya mah arek disukun juga eta. Nah engge cuma itu di Quran lain maksudnya nang takbirnya lain. Nah jadi Allahnya A-nya jangan panjang. Kemudian mbaknya jangan panjang juga, misalnya Allahu Akbar. Makinnya salah. Inggi lucu juga ya Allah, ingginya ngaran anu jar garib yastahir ya, dalilnya malah lain pada orang tuh supaya lakas terkenal. Amun bagus mun kada bagus lakas terkenal, bagus lah lakas terkenal kada bagusnya. Inggi Allahu Akbar salanggaran orang tahu oh itu nang barnya panjang tuh jar. Anak terkenal cuma nang itu jangan, nang bagus-bagusnya aja terkenal. Inggi ya Allah. Jadi baju jangan dipanjangkan. Lainnya kadang-kadang ini panjang terus ya lah ingge. Hati-hati itu membaca surah, kalau membaca ayat jangan panjang terus. Ingge kul huwallahu ahad, Allahus samad. Nah salah harus jangan ada mati panjang terus, akhir itu ada yang ada panjang. Nah jadi belajar dia mengaji leh. Nah ini panjang terus. Terus yang ketujuh, jangan mentasdidkan ba pada lafaz akbar. Berarti contohnya Allahu Akbar. Nah, batasdid pulang. Lah inggih, lah kalau kuai inggih nangaran inggih hendak suka-suka atau kada karasan tas salahnya. Baik juga kawan menagur urut kawan batasdid pinanya dihikam leh. Jar hanyar tahu afian jar salah ngarannya. Inggih Allahu Akbar jar. Nah batasdid ba-nya nah hanyar pulang. Nah, hanyar pulang jangan. Nah inggih. Yang kedelapan mualat antara lafaz Allah dan akbar. Arti mualat tu jangan taputo apa jangan taputung, jangan tahalat, jangan tamandak. Nah itulah atau misalnya jabian atau jar kita Allahu Akbar. Nah itu jangan. Lah jangan. Jadi bahasa bohong aja Allahu Akbar. Nah macam itu. Nah ini bersambung aja Allahu Akbar. Nah mualat ngarannya. Nah sudah. Yang kesembilan, jangan memanjangkan alif pada lafaz Allah lebih atas 7 alif, yakni 14 harakat. Kan semalam ada keringanan supaya nang kita nang membiasakan membuat niat di hati nih, nang kada tapi tak biasa membuat niat di hati nang saja aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Taala. Kan lawas nih bacaannya di hati, bolehlah dipanjangkan Allahnya, boleh berapa sampai 7 alif atau sama dengan 14 harakat. Ini kan ada dalam aturan mat, kan ada di dalam Al-Qur'an aturan mat itu nang panjang di Quran itu paling panjang berapa? 3 alif 6 harakat, itu paling panjang sudah. Kada boleh pada itu. Kayak dalin waladdallin itu 6 harakat tuh adalah nang panjang pada 6 harakat. Aturan mat, aturan dalam Quran tuh kada. Ini yang paling panjang di Quran tuh 6 harakat. Mat arid misalnya mat adlis sukun, mat lazim musaqal kalimi lah, atau mat lazim harfi nang misalnya nun itu 6 harakat tak. Yasin itu 6 harakat, sinnya ianya 2 harakat saja. Belajar ini panjang kadonya Yasin, salah panjang taros inggih alif lam mim. Nah macam itu lah inggih alar ya gitu. Kada bisa dia belajar hijiannya punya kada bisa betakon kan alif lam ra itu kada bisa alar jangan alar aja. Nah dia alif lam ra lah inggih ada nang so bacaannya apa sod. Nah macam itu lah. Ayo belajar insyaallah dapat aja pian lah nya kada dapat batakon lah. Kada supan batakon, mensupan lawan lalakian lawan sama bibinian, supan lawan anom lawan nang tuha. Kan itu lah batakon ya apa bacaannya jangan kena berapa kali udah hatam bau 10 kali pang cuma bayang baca alar, bayang baca alam, bayang baca hama asak, orang hamim 10 kali hatam jangan ada tuh udahan kayak apa? Inggih
Ya inggi maras ya le inggi maras Quran maras ya le inggi haknya ada terpenuhi inggi ngan 10 kali hatam udah pang ya alhamdulillah ya inggi cuman kayak itu bacaan kayak pang teh jadi betakon lah inggi merasa kada tahu tuh jangan hafal inggi betakon lah nah inggi sama kada tahu betakon akan pulang lain nah inggi. Nah jadi apa? Jadi kalaunya dalam sembahyang Allah tadi lebih daripada 6 harakat. Nah, ini lebih daripada apa lebih daripada 6 harakat bahkan boleh sampai 14 harakat. Panjangannya 14 harakat tuh kada mayu tangan nah. Nah ini 10-an nih. Ya lah ingge berarti boleh Allahu Akbar misalnya tah 14 harakat ngaranya tah 14 kali katukan persegerakan tuh nah itu ngaranya 14 harakat tuh boleh leh tak buat aja kaleh inggih nang sajaku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah taala kan salat 14 apa inggih apalagi hati itu kalau ancapnya baca hati itulah inggih kalau kayak itu 14 cuma lebih daripada 14 bang jangan disini nah jangan itu panjang benar sudah itu lah inggih sudah habis tawaran itu tawaran lagi jangan ini dasar rugi bujur jangan dagang tawar terus ini sudah jual modal ini sudah hendak ditawarnya lagi bakal hian aja kita jangan inggih nah jadi macam itu jadi boleh aja karinganan sampai 14 harakat panjangi ya Allahnya cuma jangan lebih pada 14 harakat nah inggih jatuh makruh kaina kepanjangan juga lah inggih napas panjang mau kada panjang bang Allah kada panjang napasnya makinnya nah yalah inggih nah aja karena kaina ada inggih di kitab lain itu napa sunat mamindikakan pulang akhirnya nah, artinya nang sadang aja misalnya nang Allahu Akbar nang sadang aja itu sunat macam itu kan tadi paling aja boleh aja bang paling banyak 14 harakat jangan lebih pada itu amunnya kawam misalnya makin handap bolehlah bagus. Nah, jadi bagus bos bang lah kalau bang makin banyak dia harakatnya makin bagus aku kada ini kada kalau makin panjang makin bagus kada ini makin handap makin bagus ya lah ini makin handap makin bagus kamunya panjang kada bagus nah ya lah ini misalnya kawal kita melatih asalnya itu panjang bang bilang 2 meter Allah panjang hanya bar ingin kira kalawasan diamalkan sebulan 2 bulan akhirnya kayak orang juga ya Allahu Akbar melangkar inggih cuma dilatih tadi dilatih lah inggihnya kawa kayak macam kada membaca tadi inggih macam kada kayak membaca nang langsung aja di orang rajin nang Allahu Akbar di orang simpun sudah tah simpun benar di orang sudah kenapa garang orang lihai sudah membuat lihai sudah mah raup di orang sabaratan ada seorang tunggal butingannya teh lambat nah di orang barau lihai sudah marau di orang nah ya lah inggih apa mah lah jadi jangan ada kita tunggal butingan doa pada kada lihai menjemput lagi nah inggih tunggal butingannya susun bagamat inggih kana hanya kayak di orang juga insyaallah kayak di orang juga kana inggih jangan sakit hati aku kada kawajar inggih nang capat bener kayak itu hanya 2-3 hari mamalakan ayo sabar aja nah inggih terus saja amalakan nah inggih Nah kemudian yang ke-10 lagi jangan menambah waw antara lafaz Allah dan akbar bujur imma sangaja wa imma kada sangaja kadang-kadang babunyi Allahu Akbar nah yalah kayak orang ajan Allahu Akbar jangan Allahu Akbar tidak lah antah sangaja antah ada sangaja ngan a lawan wa tuh orang lebih pada benganga a wa sama aja huak sama aja apalagi mun bahasa Indonesia sabwa kana a il a Allah dah tambahi hu right lawan a jadi huak bacaannya ya kala ya lah apa ha ho tambahi a huwa jadi huak kaleh nah amunnya tulisan di right amunnya tulisannya ka di right Allahu
spasi lah hanya akbar. Nah macam eta amun direct Allahu akbar bujur huwak to tulisannya aja lah. Nah ha o lawan a huwak. Belajar timu belajar di Latin pulang misalnya toh. Oh jadi tulisannya huwak nih jar. Allahu akbar jahan. Lah di orang Allahu akbar. Nah kan kayak eta. Dirait-rait huwak pang tulisannya ala. Nah iya tadi makanya belajar. Jangan diganti hamzah lawan waw, lalu timbul huwak jangan. Allahu akbar. Inggih nang menyambung-nyambung tuh hati-hati jelah menyambung-nyambung tah. Inggih kayak Fatihah kisah anak bersambung-sambung atau misalnya tah kayak nang kita nang salat ikhlas ini kan bersambung harus bujur menyambung bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahus samadu lam yalid kan bersambung terus lah. Nah itu cara membacanya tah. Inggih jadi bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Nah jadi ada disambung kalau kita reflect itu kalau kita gamati bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Itu kalau disambung. Nah macam itu. Jadi harus ba'atur juga. Inggih harus ba'atur juga membaca. Lah jangan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad Allahu samad. Nah itu mati harus itu ngarannya. Jangan. Nah ba'atur juga. Lah inggih kayak Fatihah hendak bersambung juga. Fatihah aja silahkan. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin misalnya bagus. Jangan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim bisa jangan mun bersambung bisa menyambung. Lah inggih amunnya kada bisa hati-hati. Nah lah inggih ada juga nang mati hidup pulang. Napa? Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin bamandak cuma kada behinak. Nah ada juga. Nah inggih matian sudah cuma kada bamandakan. Nah itu hati-hati juga lah. Jadi bagus-bagus membaca lah. Iya teh ini marganya napa kada belajar aja sebuting. Marganya tuh apalah ya jadi kayak itu bacaan orang tuh nya kada belajar. Inggih belajar juga aja aku aja cuma kada panurun. Ibu pada aku jar guruku si anu tuh jar inggih tuhuk belajar aja lawas belajar si anu turun lah hehe di orang saminggu 2 kali sabulan sekali aja pang jarhan jin namanya kada aura nam jarhan itu ngarannya sama kada belajar juga. Dan belajar dan rajinan ya nah inggih. Nah jangan ditambahi wa apa jangan menambah waw antara lafaz Allah dan akbar jangan Allahu akbar. Nah inggih jangan menambah waw sebelum lafaz Allah atau wallah mungkin aya kadada. Nah wallahu akbar kadada insyaallah. Yang ke-12 jangan mengganti hurufnya. Nah ini wajibnya. Ya contoh nang tak ganti hurufnya misalnya kan ak nih itu kap kecil Allahu akbar itu kap kecil. Nah jangan tak ganti kap besar jadi kap besar itu apa mantul Allahu akbar itu berarti itu ngarannya kap besar itu mantul Pak. Nah lah yang di orang kap kecil kada mantul. Bahkan kalau bisa ada ngarannya hamasnya. Hamas tuh ngarannya apa bahasa kitanya bubulikan suaranya tuh Allahu akbar nah ada di orang itunya inggih ada anginnya pulang nah macam itu amunnya bisa mun kada bisa aduh saya yang penting jangan mantul. Nah Allahu akbar kada mantul bagus tuh jangan Allahu akbar nah mantul. Lah inggih nang kayak di Fatihah tuh banyak nang mantul misalnya napa ghairil maghdu jangan banyak nang mantul jangan mantul kayak pada mantul akan tahan nih ilatnya jangan bagarak. Ini ilat amun bagarak mantul tarus ilat kita nih amun bagarak mantul tarus alham mantul juga an'am mantul tarus ihdi mantul tarusnya jadi tahan nih ilat. Nah lah ya pang ilatnya kada sama beranai jangan ya pang tahan ya bagaimana lah balat teh. Nah nggih jadi belajar kena bagaimana belajar pian lah nang pastilah belajar kada kawal di padang kaini belajar kada mau tuntung kita inggih belajar pian pastilah enak banyak aja gurunya nang bisa inggih datangi gurunya. Jangan gurunya aja disuruh mendatangi seorang pulang mendatangi gurunya.
Inggih. Nah sudah. Nah, betul ya. Nah jangan mengganti hurufnya, jangan. Nah apa tadi misalnya lagi aturan Allahu tuh ha besar, jangan tak ha puang Allahu, ya jangan salah pulang. Inggih. Atau misalnya tak ha bakar Allahu, salah pulang tuh hu besar Allahu. Hu ha itu nang di dalam dada. Ha hi hu hantu. Nah ya tuh lah sama ya tuh. Nah ya tuh haknya tuh. Nah gitu. Jangan diganti. Nah, yang ke-13 takbirnya setelah masuk waktu beserta niat. Kada boleh belum sampai lagi bertakbir sudah sembahyang sudah salah, sembahyangnya kada sah. Ajan haji tadahulu pada orang kada sah. Tadahulu pada orang nang hampai kita nah belum hampai lagi bah bayi samanit tuh kada apa jo. Nah kada biar samanit tuh kada hampai juga kada sah ajannya. Inggih bah bayi satu mat tuh kada kau satu mat kada sah bang sudah. Ah ya lah inggih lah kau aja kalau bertawar. Nah kada kau ditawar-tawar lah namanya belum sampai lagi ada kau ditakbir badahulu jangan. Nah inggih jangan lah. Jadi apa syaratnya imbah sudah masuk waktu. Jadi marahapian misalnya anak basubuh badahulu bolehlah basubuh badahulu pada apa badahulu pada langgar. Inggih aku nang ngaran hendak badagang misalnya sawat imbah subuh langsung amba orang ajan langsung sembahyang subuh bolehlah boleh benar karena sudah sampai. Karena menghadang kamar dahulu hanya sembahyang juga kalau kada sah ya sah aja pian. Jadi asal orang ajan misalnya Allahu akbar ajan nih inggih anu kaum dilanggar di masjid sudah sarung langsung usolli pada subuhi hendak lakasan nih lah inggih langsung cuma sah kalah sah aja. Nah, badahulu ngarannya inggih itu badahulu cuma badahulu nang sah. Lah itu badahulu nang sah itu ngarannya. Nah sudah. Yang ke-14 menunda takbir makmum atas takbir imam. Nah inggih. Amun dalam takbiratul ihram hukumnya wajib. Jangan tapa imbai sama sekali. Kalau dalam takbir intikal artinya selain takbir ihram, selain takbir nang pertama hukumnya sunat badu di pada imam. Eta. Kalau takbiratul ihram hukumnya wajib badu di pada imam. Jangan tatumpang-tumpang. Jadi jadi imam Allahu akbar. Allahu akbar kita. Nah harus kayak itu. Jangan tertumpang Allahu akbar. Jauh-jauhan jangan tetap tumpang ngarannya. Tuntung ber dulu imam hanya mangkat takbir umum bayi bahasa tumat mahadeng ini. Jangan bisa lawat bahasa. Jangan hadangi dahulu. Tuntung akaan dahulu imam. Pang imam lambat bener cuma sabar nya kada sah amunnya kita bertakbir imam belum tuntung ber mangkat sudah kita kada sah. Kalau takbir pamulaan tadi kada sah sembahyang kita. Nah, nya kan dalam sembahyang itu kan kalau kita nih sudah bakait lawan imam, amunnya kita nih menuruti imam sah, semua amunnya kita nih sudah bakait kada menuruti imam kada sah sembahyang kita. Iya nang misalnya imam kada bakunut, seorang mau bisa bakunut, kada sah sembahyang kita, batal. Lah kada menteri imam kada batahiyat awal berdiri imam ngaran imam tuha pulang kalumpanan aku jangan salahkan aku nah anum kada hakon sembahyang jadi imam nang tuha jadi imam hingga tahiyat awal kada ingat ya lah inggih bapang imam ni kayak paham kada sebatit awalan salang giran. Nah jangan batahiyat awal bisa-bisa imam ni bukan peringatan lalu imam ni jar aku batahiyat awal aja batal sembahyang batahiyat awal karena sudah bakait kalau imam awan menyalahi pada imam pada supir disuruh supir tinggal aja nih menyalahi aja nih lah inggina macam itu lah. Jadi kayak itu juga karena takbir nang pamulaan tadi jangan bandar tak tumpang lawan imam tuntung imam Allahu akbar ya Allahu akbar macam itu. Nah inggih amun takbir intiqal ngarannya takbir nang di lain pada takbir pamulaan hendak rukuk nang hendak sujud itu kada apa istilahnya kada apa tuh tak imbai karena hukumnya sunat saja tadudinya bagus tadudi juga yalah inggih terus seandainya tak imbai kada apa tuh kada batal atau kada. Nah ini kada batal tah. Nah inggih adapun seandainya inggih tambahan bagi imam takbirnya itu benyaring adalah. Nah ini kenapa garang karena supaya memberitahu lawan makmum amunnya pang misalnya mati lampu misalnya kadang-kadang ngaran ke belakang nang melihat lawan imam sunat benyaring
Misalnya di galawang sini benyaring supaya mendengar yang di luar. Ya lah inggih soalnya imamnya kadang-kadang lagi ke situ. Jadi kena menyepi mati lampu, saya ikut menjelang Allahu Akbar. Jadi saya ikut juga. Berarti kan pemberitahuan bagian itu bolehlah banyaring makmum, boleh banyaring si makmum, boleh banyaring makmum nih asal niat memberitahukan lawan yang lain juga. Gitu lah. Imam aja sebatas paling 10 sab kadang-kadang imam itu takbirnya. Ya lah inggih selain itu ada kadang-kadang lagi kan. Inggih. Nah jadi perhatiannya satu aja tadi, takbir makmum jangan berdahulu inggih daripada takbir imam. Artinya tuntung akan dulu imam bujur-bujur, hanya makmum bertakbir macam itu. Takbiratul ihram. Jangan tertumpang, jangan. Ini ada pian lainnya ngaran anak kaipah. Ini bagasakah atau kebiasaan belum lagi tuntung imam sudah mengangkat sidin, kasihan. Kada belajar kasihan lah, kada sah. Kada sah. Nah inggih. Makanya Tuhan ini ditegur sehari, jadi ngelihatnya lihat-takannya lagi. Ini kayak itu pian lah, ini ada pian di dalam Hidayatus Salikin itu juga cara berdakwah. Cara berdakwah itu amunnya memberi manfaat silahkan. Arti manfaat itu orang maasi, kada tersinggung, seorang bisa menyampaikan, silahkan. Ada ini amunnya pacangan mudarat, aci mudarat tuh orang sarik, seorang madahi, seorang kada bisa, mun bawa pada tuh hinggir kayak sarik dia seorang nih, hendak memadahi orang kada bisa. Amun bawa pada tuh kayak sambil sarik terus, aduh bawa pada itu jangan. Inggih, abang bayi bawa ucap, kami kakak ini aja sembahyang jahan sarik kada orang itu, berarti kada bisa menanggur orang kada bisa dosa dihurang tinggi. Piannya inggih apalah ini apa angkupin batakon bang sedikit ulun ampun maaf pun salah kan ada pengarahnya nih ulunna nang salah kada tahu pang ulunnya ulun belajar macam ini pang pian inggih kira-kira orang inggih dihikiam nang bujur tuhai dihikiam nang bujur inggih aku nih kada belajar kan kayak itu di orang jadinya bagus bisa menyampaikan amun kada bisa menyampaikan ikam nih pian nih inggih julakan muka kain dia sembahyang kana neraka apa jangan jauh orang tarik benar itu kada bisa menyampaikan kada usah menyampaikan kada usah berdakwah itu kada usah disampaikan kenapa bisa jadi mudarat bakal hian jangan ini lah inggih kan bisa menanggur orang di tengah orang banyak kah jadi ikam hajan yang dianggarin salah jangan lainnya bujur-bujur itu masukannya inya kan kada bisa pulang kada usah jadi inggih apalagi nang penyinggungan berdahulu sih dia kada usah lah jadi inggih seandainya tamunya kawa kita bujuri silahkan lah inggih cuma kasihan kasihan inggih makanya nang penyinggungan tuh kehendaknya belajar aja duduk aja artinya kada sarana menghadang orang menagur ngaran penyinggungan bang lah inggih mencoba duduk belajar kayak ini kan biar nang penyinggungan penyarikan biar ulun kayak ini bacanya salah pas bener pian nang salah pian kada sarikan ulun ya soalnya orang kada tahuan juga ya lah inggih kada tahuan juga pian haji dan tahu saikong wajah bacaanku benar jangan Allahu Akbar berarti aku benar itu jar misalnya toh sarik lah pian kira nang penyinggungan enggak penyarikan kada duduk di sini ul sambat kada kada sarik pian jadi nang penyinggungan penyarikan tuh duduk rancak majelis ilmu aja sudah ya lah inggih hujan pulang jadi kembali. Jadi takbir sudah. Yang ke-15 takbirnya menghadap kiblat, kada boleh pada nang lain lah. Jadi takbir itu wajib menghadap kiblat. Iya tadi misalnya sembahyang kita dalam pesawat. Sembahyang kita dalam kapal banyu, mun pesawat nyata kada kawadah kita ada kiblat. Inggih ngarannya pun sembahyang hormat waktu aja di pesawat tuh. Lah, amun sembahyang di kapal banyu kita. Jadi ke mana kiblat? Ke arah sana. Sembahyang pamulaan ke arah kiblat. Bayi tuntung salam mana kiblatnya di belakang sudah. Berarti kan berjalan. Berputar berjalannya kapal banyu tenang. Kada apa-apa lah kada apa-apa yang penting takbirnya menghadap kiblat sekali. Kan itu di antara syaratnya. Inggih. Yang ke-16 jangan berhenti di antara keduanya. Jangan Allahu memandak berhinak tuh jangan. Hanyar akbar. Jadi lanjut aja Allahu akbar. Jadi ada 16 ujar sidin tadilah. Mudahan kita kaum mengamalkan baratan. Mudahan dengan ilmu sembahyang kita takbir kita sah. Dan mudah-mudahan dengan sahnya takbir kita sah juga sembahyang kita. Dengan sahnya sembahyang kita mudahan amal ibadah lain diterima Allah Subhanahu wa taala juga amin Allahumma mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan amin Allahumma amin.